suru kuri kene aro jabo. Oh, sorry, sorry, sorry. Apni tu etu ki manu ase? Nepali ase. Nepali na? Oh, dukan malik khan narokhe. Etu sob 5 tinga laga dam khan bi sob enika likhi kene ase de. Aro kun lobo, etu loa piche de, etu bitor de poisa tu hoile tu rakhi dibo. Cha tu ahi jaise. To, suru kuri. Kante keita? Moi tu hoile tu bishi hoise neki ba, bishi le 40 ase koi ase. Mas khai khai kene black and white hoise. Etia aro rasta galti hoi kene, ghura ghuri hoi kene, olop kandibo nishina bi. Hello, moi request ase apni khan alchi na hoi kene sai dibole karne. Ami khan bishi bhag tu hoile tu YouTuber khan bi YouTube la income pra he ami khan kamai thakibo. Hoile bi ami khan bishi bhag tu hoile tu YouTuber hoile bi chutu mutu pra he suru kure, etu nishina ami etu pra he family tu hoile tu auto pra he enika run kuri thake. Etu karne moi auto te aro ami khan ki tu hoile bi alchi na hoi kene kam kuri thakibole karne moi apni khan ke moi laga journey time time te dikhai di thaka tu etu ase de koine bi etu janai di ase. Jalukie pra Peren te jabole ase. Yate amar laga bhai tu hoile tu tai Peren jabole gari bisarise tu pa nai. Etu pra last option tu hoile tu tai auto pra he jabo lage koi kene he koi thaka nishina, duijon auto pra jabole ase. To thik ase, ami duijon rasta te bi olop short clip khan bi dikhai di thakibo. Petrol pump pra he moi video kuri ase. Bishi gorom ase de Jalukie tu. Etia moi tel bhorai loise. To thik ase, ami khan etia suru kuribo de. Chalo. Etia tu hoile tu Jalukie par kuri kene ephale opor Peren phale uthi jai ase. Etu rasta bhal tu hoile tu ami khan Nagaland te sob jaga te tu nohoi. Kunba jaga tu bia ase, kunba jaga te tu bhal ase. Etu bhal hoa matlab tu hoile etu tu National Highway. Etu Imphal ja laga rasta ase. Etu karne enika bhal, ephale tu enika jai ase. Aro bishi manu bhabi thakibo, etu Jalukie para Peren kiman kilometer ase koi kene, etu karne etu kilometer laga etu likhi kene rakha tu dikha nai. Etu pra moi kot jaga te kilometer laga likhi thakibo, etu moi apni khan ke dikhai dibo de, kiman dur hobo. Ami khan camera te tu hoile tu rasta tu olop plain nishina dikhi de, hoile bi Peren tu hoile tu up, up, up enika uthi kene he ponchi thake. Etu up ase de rasta tu, hoile bi plain he dikhi ase ami khan. Etu Peren ja time te ekta aro Old Jalukie, purana laga bosti Jalukie koi kene. Etu yate bazar dikhi ase ami khan. Ekbar ami khan sai sabo. Yate dukan malik khan narokhe. Sabi. Etu yate gold laga dam tu 100 ase, etu ase. Poisa laga daba bi yate enika rakhi ase. Etu sob 5 tinga laga dam khan bi sob enika likhi kena ase de. Aro kun lobo, etu loa piche de, etu bitor de poisa tu hoile tu rakhi dibo. Enika kuri kene jai jai. Aro malik khan pra sam de ahi kene lobo enika. To etia moi Peren te uthi ase, etu karne moi etia tu eku nalobo. Ki jane, wapas aha time te malik khan ahi kene loi jabo na, loi najabo, thakishe koile tu kiba ekta saman tu lobole kuribo. Yate bi aro ekbar dikhai dibole mon ase. Ami khan Nagaland for Christ ase koa tu. Yate bi ekta janibo para ekta ase. Etu imli ase. Yate laga tu bishi mitha ase de, imli hoile bi yate. Aro poisa daba tu yate. Poisa ase hola yate. Najane. Aro bi malik khan kun bi narokhibo etu line te tu hoile tu. Eni rakhi dibo. Aro sam te taikhan ahi kene poisa tu collect kuribo. Kun ahibo, lobo, enia kuri kene, ene loi kene jai. Kunba time te tu taikhan koa hisab te poisa bishi hali kene bi thaki koi. Kunba time te tu hoile tu enika naloa time bi thake, enia bi koi thakishe taikhan. suru kura time te tu olop style kuri kena duijon, ekjon ekjon ke olop makeup thakise. Halfway punchishile, duijon laga chehra bi dust pra olop black and white banai dia ase de. Dust to. Old Jalukie tinta bosti ase, etu sobse upor la laga bosti laga etu signboard ase. Aro bosti tu le tu upor phale ase, olop etu dikhi ase, aro ghas khan pra bon ase, etu upor te ase de, etu bosti, etu bi bishi bhal bosti ekta ase. Etia ami khan yate duijon chokra thaka dikhi ase. Etu view point ekdum bhal ekta jaga ase. Yate olop rest kuri kene Peren te gushibo. Hat tu accelerator dhuri dhuri na haran hoi jai oh. Wow. Oho. Peren tu le tu te. Yate church dikhi ase, u tate. Etu ase de Peren, aro puncha nai. Olop view ekbar sabo. Moi olop age te etu Old Jalukie opor la ase koi thaka la bosti tu etu etia he dikhi ase. Yate view point te pra he bhal pra dikhi ase. Etu ase de. Etu Old Jalukie sobse purana bosti etu ase koi ase. Aro yate pra he Jalukie town tu le tu enika thaki kene jai ja. Etu opor la la bosti ase. Aro middle la bosti tu etu ase. Aro u tate church dikhi ase. Olop zoom kuri dibo. Etu last, etu saman khan rakhi kene, malik narukhi kene jai ja laga etu bosti ase de etu. Amar laga passenger tu amar laga bhai etu ase. To moi apni ke ekta hudi bole mon ase, olop apni Peren jabole karne Jalukie te gari bisara tu olop problem hoise koi ase, to olop apni koi dibo. Hoi. Moi to Peren aha to duibar hoise. To first time te bi eneka dukh paisile gari karne. To etia bi gari napoa karne dada laga gari auto te he moi hire lobo hoi gol. Ente modot koribo lage. Hoi, hoi, hoi. Thik ase. To bacha tu kiman jon ase? Bacha ekta ase, lura ase. Oh, acha. Chokra ase. Baba ama ase? Baba ma ase. Oh, aro apni tu le tu kote kam kuri thakise koi thaka? Moi Chennai te kam kore. Oh, acha, acha. To Chennai te pra enika ahi ase na apni na? Hoi. To thik ase, thik ase. Peren jabole karne gari laga problem tu olop tu hoi thake. Hoi, hoi. Kile koile poila tu le tu etu DC office thakise yate Peren te na. Hoile bi shift kuri kene new DC complex ekta thaki ja nimite olop gari laga problem hoi thake. To enika kuri kene duijon ahi ase, to halfway te ase etia, Peren puncha nai. To thik ase, to aro suru kuri kene aro jabo. Oh, sorry, sorry, sorry. Apni tu le tu ki manu ase le? Nepali ase. Nepali na? Hoi. Oh, thik ase. Nepali tu amar Naga manu nishina ase. Ekdom friendly ase. Friend. Thik ase. To, thik ase. Suru kuribo na? Suru kuribo. Chalo, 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 chalo. Peren phale tu hoile tu pani olop olop giri ase glass te. Yate ekta kilometer dikhai dia laga ekta thaki ase. Etia Peren 4. Acha. Aro Peren puncha nai. Yate Jalukie 16 kilometer ahi kena ase etia. Aro Peren 4 ase. 20 kilometer na, buja hisab te. Yate ekta junction dikha tu le tu, ephale straight jai shikle tu etu Peulo aro Penre Bosti ja laga etu rasta tu ephale straight jabo. Aro Peren town tu le tu ephale uthi jabo. Olop pani gira nimite. Aro moi la auto te tu wiper nai, etu pra olop sapha nakura pra na. Olop diktar dikhi ase. Etia tu moi khan Peren punchi ase dei. Moi khan koa matlab tu hoile tu sob ami khan family members khan birai ase. Etu hi bhabna pra koi ase dei moi. Etia ami khan Peren town tu punchi jaise. U tate cha khai lobo dei. Eki lobo dei. Tai jo shama. Etia ami khan Peren town punchishile. Pani bi thama tham gira ase. Yate jina jana hotel ekta ase. Cha khai kene ulabo. Chalo, chalo, ai. Cha khabo. Peren te cha nakhaile nahobo koi kene cha khabole ahi ase to. Peren punchishile pani gira bi enika. Chalo, ama. Hoi. Etia jawan ke loi kene upai nai. Gari napa pra na tai na. Cha khabo. Chalo, koi bi. To, cha tu ahi jaise. To, suru kuribi. Chok, chok, chok. Kap. Samosa. Peren laga samosa. Thanda jaga te to ekdum bhal ase. Hoile bi gorom jaga te to samosa etu deri hua khan dinga dinga hoi. Etu alu khan na. Kintu Peren te to ekdum taste ase de. Taste kuribo de. Anai ko be, kang de ki da? Ha? Zama mi da? Eish, moi tu le tu bishi hoise neki, bhabisile 40 ase koi ase. Are, Peren te iman sosta ase. Cha aro samosa khan la dam. Aro iman bishi pack kurise. Eku nohoi na. YouTube te ekdum sundur ahile bi. YouTube te nadalibi. Peren te tu pani bishi giri ase dei. Iman enjoy kuri kena ahise. Duijon bishi enjoy kuri kena ahise, to hoile bi rasta tu galti hoise. Hoi, hoi. Aro etu Peren town te nahoi kena aro New Peren phale aro jabo lagibo. Rasta aro dusra jaga te jabo lagibo. New Peren phale na. Etu Peren ase, etu old Peren, etu purana la town tu na. Aro etu apni koa tu le, apni laga maiki khan, bhai khan thaka tu le tu New Peren te hoi jaise. Tai Chennai te thaka pra Nagaland etu ami khan rasta tu le tu olop confuse hoa nimite aro duijon wapas jai ase. Age te tu duijon bishi khushi thakisile. Etia tu chehra bi capside hoise. Rasta galti ja pra. Rasta galti hoi gol. Ami first time aha na. Oi. Apni maiki khan ke contact kurise, taikhan? Maiki ke contact kurise, phone to switch off asile. Oh. Bhai ke logaise, bhai ke bi not reachable. Tate iman bhal pra tower napai. Hoi, hoi. Ekta bosti, Peren laga bosti ja la etu rasta ekta ase. Hoi, hoi. Etia tu, etia ami khan etu bosti dikhi ase, etu tu police la camp ase etu. Etia tu ekbar signboard sabo lagibo toh na. Way to, etu way to SP office. Phale alop jai kene hi jabo naki, alop confuse ase, alop age te bi jabo. Rasta alop mistake thakise, kunba ka hudi loise, etia tu le tu Ni Peren phale, TEF Peren. Oh, acha, acha. Yate pra he down nami jabo. Ni Peren. Oho, rasta tu bishi down ase. Ami duijon galti hoi kena aro jungle jungle te aro ghura ghuri kuri ase dei. Etu ami khan dikhia tu ekdum plain nishina dikhi ase dei, hoile bi bishi down ase. Abi he. Camera ekbar off kuribo lagibo. Risk ase. Alop age te moi camera off kuribo lagibo koa matlab tu ekdum rasta down. To brake mara time te brake fail hoise koile tu gear pra control kuribo lage. Etu nimite moi camera tu off kuribo lagibo, etu karne koise. Etia bi sabi, bishi down ase dei. Camera te tu down na dikhe. Ni, ni, ni. Etu bi enika down. Auto laga brake tu chutu thake, etu brake fail back koi kena ekbar pra ulai jai, brake fail bi hoi jai. Etia pa tu, etu pra auto khan tu bishi rangkhang jaga te enika tu iman na berai. Hoile bi upai nai, aji tu rasta galti howa pra enika hi berai ase. Pani bi bishi giri ase. Hey, hey, glass te sabi. Alop age te dust khai khai kene black and white hoise. Etia aro rasta galti hoi kene, ghura ghuri hoi kene, alop kandibo nishina bi. Hoile bi ekko nohoi. Etia pa enika bi hoi jai. Tai ephale maiki bacha khan tu ephale thaki ase, aro tai tu ephale bahar te kam kuri thakise, to aha tu le tu maiki khan bi thaka laga side phale phone line biya hoa nimite problem tu enika ulaise. Etia tu poncha tu ponchi jai ase. Pani gira tu etia tu le tu ban hoise. Etia DC complex, etu Ni Peren notun office laga zero point etu ase. Tai laga maiki ahibo nina koi ase, tai olop rukhibo. Etia finally, etia tai laga maiki, etu bhai laga maiki tu log paise. Ami khan first tu le tu Peren jabo koa pra, Peren tu le tu iphale ase koi kene jai thakise. To aro Peren nahoi kene Ni Peren phale aro jaise. Enika kuri kene etia tu le tu ami khan alo hasa nishina bi hoi ase. Age tu le tu Peren bonjisile, chehra tu olop afsos hoi jaise to tai. Aro enika hoi kene, to kote koi kene phone kuri kene huda hudi kura shuru hoisile, aro Ni Peren hoise. To enika kuri kene aro duijon enika ghuri kene ahi ase. To olop piche te tai jun ja piche te moi ending laga tu kotha tu koi dibo. To ki kuribo na? Hasi kene enika hi khotom kuri dibo. Enjoy kuribo. To tene de. To de buni de. Jabo to. Tene bhal pa jabi de. Eku nohoi, ketiaba enika bi mistake bi hoi jai na. Eku na, aro log kuri thakibo. Ahibi de. Jo, to te nohole. De. To ami bi yate pra wapas jai jabo. Ami khan etia ephale ja la rasta dikhi ase. Ephale ja la rasta dikhi ase. To first tu le tu ami duijon ephale uthise. Uthia tu le tu khuri kena ahi kene aro ephale etu ami khan yate dikhi ase. Etu yate aro yate ahise etia. Etia aha apni khan bi dikhise. Ami khan aji laga din tu le tu ekdum khura khuri laga rasta ekta thakise. Kile koile Etu amar bhai tu le tu tai laga maiki tu le tu New Peren te thakise, hoile bi Peren town te ase, enika tai koa nimite duijon iphale jaise, enika khuri kene ja tu le tu moi ja time te iphale rasta te bi bazar kura khan etu aha time te kinibo ena bi koi thakise, hoile bi ja time te tu iphale jaise, hoile bi aha tu le tu iphale aha nimite etu tu aro ami khan lobole napara hoi jaise. Ami aji ja tu le tu kilometer tu le tu moi bhabana kuri ase, etu hisab kurile tu le tu 70 nohole bi 60 opor, 60 opor kilometer etu nishina he enika thakibo. Aji tu le tu ekdom enika kurise. To tai bi rasta galti hoise, to duijon para tu le tu kotha milai kene jai thakise. Ena hoi kena alop khura khuri kuri ne double nishina bi hoi jaise. Hoile bi moi tai ke sai kene morom lagise. Ena koi ne ekta hisab te he tai ke loi dise. Ena koi ne chari di kene etia moi yate he main etu junction te ponchi jaise. To ami khan aji laga video tu enika thakise. Aji laga video tu le tu Jalukie tu Peren, etu Peren town laga journey koi kene moi thumbnail te bi dia ase. Hoile bi aji laga journey tu le satta laga bosti khuri kene ahise de. Alop time bi bishi loise, etia tu rati bi hoi jaise. Etia time tu le tu 6 par hoi jaise, rati hoi jaise. Enia aji laga journey tu bishi khurise. Moi laga ghor tu etia bi bonja nai. To kiman jon sai dise, sob manu ke thank you. Bye bye.